Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw ngaˬ hui g'a nawˇ la peuˬ ve hk'e, teˇ nyi ma G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai leh awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 24 hk'awꞈ February 22 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 13, 14. Maˇ k'awꞈ ve yehˬ miˉ hpeꞈ htaꞈ loꞈ-e loˬ. Awˬ lawn k'o, luˬ kuiˬ lo k'ai ve yaꞈ k'aw lehˬ k'ehˬ jaˇ leh yehˬ miˉ hpeꞈ kaꞈ k'oˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo loꞈ-e ve chaw kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo loꞈ-e ve yehˬ miˉ hpeꞈ lehˬ maˇ k'oˍ leh yaꞈ k'aw kaꞈ haˍ jaˇ ve yoˬ. Ca mawˬ leh loꞈ-e ve chaw a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Heuˆ leh maˇ ve hpawˇ lo taˇ k'ai. Roˉmaꞈ jawˇmawˇ lonˉ Constantine lehˬ, AD 306 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ taw htaꞈ yawˇ jawˇmawˇ lonˉ g'a te chehˇ peuˬ. AD 313 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ uˉ peunˍ ve teˇ taw maˇ k'oˆ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ teˇ taw htaꞈ uˉ peunˍ ve jawˇmawˇ geh teˇ geh yawˇ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ jehˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˇ k'awꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, AD 324 hk'awꞈ tehꞈ 337 hk'awꞈ hk'a gaˬ, mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ehˬ, Roˉmaꞈ teˇ mvuhˇmiˬ lonˉ ve hk'a peu-eˬ ve jawˇmawˇ lonˉ Emperor yawˇ hpehꞈ leh g'a uˉ peunˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ pa taw Hkriꞈ yaˇ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ hpehꞈ la leh, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ chaweh awˬ bon liˇ chi ve htaꞈ ca ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, oˇ ve teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ yawˇ k'ai ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ma, ka naˉ 13, 14 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ loꞈ-e ve chaw yaˇ maˇ maˇ. Yaꞈ hk'aˇ, k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ lo loꞈ-e ve chaw maˇ jaˇ. Chi pa taw nawˬ hui teˇ hpaˍ maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ-e loˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ chaw maˇ jaˇ ve, chaw heuˆ jaˇ ve, k'ai sha ve, te sha ve, hk'a sha sha hpehꞈ la ve law k'o, dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to peu k'oˆ a ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo loꞈ-e ve yehˬ miˉ chaw maˇ k'oˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ca mawˬ leh loꞈ-e ve chaw kaꞈ a ciˉ ceh tiˉ cawˬ k'oˆ a ve, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ ca te taˍ ve Constantine teˇ chi, yawˇ te ve kanˉ awˬ jawˇmawˇ ve kanˇ paˆ cuˇ leh hk'a sha sha te htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ i k'ai yawˇ k'ai taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e k'awꞈ gaˬ-oˬ ve kaꞈ, chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw maˇ ve, chaw heuˆ ve, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ te ve chi cawˇ ve tehꞈ ngaˬ hui dawˇ htaˇ, chaw maˇ leh chaw heuˆ leh cawˇ ve maˇ heˆ law k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te leh, cawˇ ve hpawˇ lo ngaˬ hui chehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hoˉ naˬ 12 g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca jaˆ nyi tcuh ve 42 mawˇ ve yoˬ. K'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, 10 g'aˇ lehˬ nyi ma sha hpawˇ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ-e tuˬ awˬ pon, aˬ naˍ kaˇ chaw kaꞈ haˍ g'awˇ ve, aˬ naˍ kaˇ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ jaˇ ve, yawˇ hui awˬ paˉ ceꞈ hk'e ceh hpehꞈ ve k'oˆ leh, maˇ g'a loꞈ-e tuˬ awˬ pon k'awꞈ hpfuhˆ tuˬ ve awˬ hk'aˇ jehˬ ve 10 g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ, nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˇ awˬ maˇ heˆ loꞈ-e ca bawˆ-e k'oˆ ve, chi hk'e te ve pa taw, beˬ hpfuhˆ 10 g'aˇ paˍ beˬ hpfuhˆ g'aˇ-e leh, G'uiˬsha kaꞈ beuꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ hui hk'aˇ jaˇ ve ce leh yawˇ hui htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ-a tehꞈ te ve, ciˍ yanˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi nawˬ hui jaˆ nyi-a ve, teˇ nyi, 40 nyi jaˆ nyi-a ve awˬ taꞈ 40 hk'awꞈ nawˬ hui haiˉ puiˉ hk'aw lo caw toˆ tehꞈ k'oˆ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ lo gaˬ hawˉ ve kaꞈ g'a k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve, htoꞈ ma pa taw le. Chaw 10 g'aˇ ve hkawˇ aꞈ na, 10 g'aˇ awˬ cawˇ cawˇ ve naˉ hteꞈ k'oˆ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ cawˇ ve chaw 10 g'aˇ hpawˇ lo ceh tiˉ yuˬ chehˇ ve pa taw, 40 hk'awꞈ haiˉ puiˉ hk'aw g'a k'awꞈ caw toˆ taˍ ve yoˬ. Teˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 18 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍsheˍraˆ paw hkuˇ kaꞈ 200 g'aˇ cawˬ ve, Baˍraˆ paw hkuˇ kaꞈ 250 g'aˇ cawˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na aˬ miˍ tuˉ taˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Eˇliˇyaꞈ hpawˇ k'o Eˇliˇyaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve, chaw maˇ ve Baˍlaˆ hpawˇ lo chehˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Eˇliˇyaꞈ kuˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve nawˬ hui G'uiˬsha hpawˇ ceˇ gaˇ oˇ cawˬ kaˬ lo laˬ-oˬ tehꞈ k'o, Eˇliˇyaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ ve hpawˇ chehˇ ve chaw sho-e leh, teˇ g'aˇ tiˉ hpawˇ lo chehˇ ve g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Teˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 22 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ jawˇmawˇ Aˍhaˆ te ve te chehˇ htaˇ, yawˇ geh lo tcuh kaˍ paˍ 200 g'aˇ hu taˍ ve yoˬ. Maꞈ ca bawˆ-e tuˬ awˬ pon te ve htaˇ, g'aˇ maˇ g'aˇ tuˬ awˬ pon ciˉ k'oˆ laˇ k'oˆ htaˇ, 200 g'aˇ hk'a peu-eˬ nyi ma sha hpawˇ teˇ maˬ tiˉ te leh g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ paˉ lo k'o hk'e G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Miˆhkaˍ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve, ca bawˆ-e nyi g'aˇ tuˬ yoˬ hehˉ k'oˆ ve, nawˬ daꞈ-e yaw k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˬ hawˉ paˍ maˇ cawˬ leh yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ hpaw toˇ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ mawˬ k'o, nawˬ g'a k'awꞈ la tuˬ ve dawˇ laˇ k'o, nawˬ maˇ g'a k'awꞈ la k'oˆ piˇ ve, k'oˆ gaˇ ve awˇ ha g'aˇ awˬ cawˇ ve yoˬ k'oˆ leh, Aˍhaˆ hpawˇ lo chehˇ ve htawˇ kaꞈ, Miˉhkaˍ lehˬ G'uiˬsha hpawˇ lo chehˇ leh maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ ve teˇ g'aˇ tiˉ, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na k'o teˇ g'aˇ tiˉ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve, chaw maˇ ve kaꞈ maˇ cawˇ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, a naˍ mehˇ gaˇ ve, caˇ tuˬ caˇ gaˇ ve, a tuˬ mawˬ gaˇ ve, venˇbaˆ g'aꞈ ca ve chaw chi teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ paˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ hkanˍ suh laˇ htaˇ gaˬ k'o, tcuh yaˇ 11 g'aˇ, tcuh yaˇ 11 g'aˇ geh bon lawˬ ve shawˍ k'o, 120 g'aˇ ceh tiˉ cawˬ a ve, chaw chi ma ma ve kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ awˬ maˇ chehˇ leh k'o, hpehꞈ k'ai taˍ ve kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 6 leh 7 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ, Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ lonˉ k'oˆ piˇ ve hk'e behˬ ha ma meuˇ a htaˇ hk'a peu-eˬ oˉ k'oˍ hpoˆ k'awꞈ leh oˉ k'oˍ hpoˆ pui ve shaˉ hoꞈ lonˉ a. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui shehˆ g'aˇ ceh oˉ k'oˍ maˇ pui pa taw, aˬ miˍ bvuhˬ hpfuh hk'aw baˬ keu piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, chaw maˇ awˬ ve chehˇ ve teˇ hpawˇ chi cawˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Ca taw chaw maˇ ve htaꞈ taˇ ha lehˬ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chaw maˇ ve htaꞈ taˇ ha lehˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chaw maˇ ve kehˉ nawˬ bawˇ shiˍ teˇ kuiˬ chaw maˇ jaˇ ve yoˬ mehˆ laˇ. Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha liꞈ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh chehˇ ve nawˬ heuˆ jaˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui station liꞈ hkawˇ k'a kuiˬ k'o leuˉ leh nawˬ hui geh cawˬ aꞈ kehˉ bon chaw maˇ ve yoˬ mehˆ laˇ. Teˍ daˇ kanˉ heˆ kuiˬ bon pawehˇ teˇ kuiˬ chaw maˇ ve aꞈ kehˉ laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ guiˇ kuiˬ chaw maˇ jaˇ ve yoˬ mehˆ laˇ. Chaw maˇ jaˇ ve hpawˇ taˇ chehˇ, chaw maˇ jaˇ ve hk'e taˇ g'aꞈ te, chaw hpoˆ heuˆ ve hk'e le taˇ heuˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve, chaw maˇ leh cawˇ ve mehˆ, chaw chehˇ maˇ leh cawˇ ve mehˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi tuˬ loˍ ve chi pa taw leh, chaw maˇ ve hpawˇ lo heuˆ k'ai ve Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ leh, k'ehˬ ve k'ai sha leh chaw k'ai maˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo k'ai ve chaw maˇ hpehꞈ leh, k'ai haˍ leh a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ca mawˬ leh a ciˉ ceh tiˉ ve chaw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ e tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpawˇ lo g'a huˉ yeˬ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ shu hpeh piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ taˍ leh hk'a peu-eˬ hpaw mehˉ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 30 k'o, Ngaˬ paˉ awˬ maˇ chehˇ k'o, ngaˬ ve canˇ paˍ paˉ awˬ chehˇ ve yoˬ ce. Yeˍsuˆ paˉ awˬ maˇ chehˇ k'o, neˇ haiˬ paˉ awˬ chehˇ a ve yoˬ. Ca taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shu paˉ awˬ chehˇ tuˬ le. A shu paˉ awˬ ciˉ maˇ le, neˇ haiˬ paˉ awˬ ciˉ maˇ ve, Yeˍsuˆ paˉ awˬ maˇ maˇ, maˇ paˉ awˬ chehˇ laˇ, maˇ maˇ paˉ awˬ chehˇ a laˇ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ Yeˍsuˆ paˉ awˬ chehˇ tuˬ loˍ ve, teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ paˉ awˬ hk'a dehꞈ huˉ yeˬ tuˬ teˇ maˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ mehˍ. Nyi maˬ teˇ maˬ, hk'a sha sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw maˇ daꞈ maˇ yeˬ. Hk'a sha sha ca g'a ve hpu kaꞈ yehˇ maˇ pfuhˇ. Hk'a sha sha ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Awˬ hpfuhˇ pawˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Shu heuˆ ve hk'e k'awꞈ g'aꞈ heuˆ ve k'oˆ ve kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a ve maˇ heˆ. Chi pa taw leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ loˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui chi hk'a sha sha leh heuˆ ve hpawˇ lo taˇ g'aꞈ yuˬ. Hk'a sha sha leh heuˆ ve hpawˇ lo g'aꞈ yuˬ ve lehˬ, awˬ bon maˇ cawˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, hk'aˬ maˇ haˍ kaꞈ coˇ caˇ ve chaw k'o, awˬ leh meuˇ k'o g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma k'oˆ ve chaw haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chaw maˇ ve hk'oˆ lo maˇ cawˬ le. Chaw maˇ maˇ kaꞈ cawˇ ve awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui huˉ yeˬ taˍ k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ te paˉ awˬ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve Yoˇsehꞈ maˇ jaˇ ve chaw awˬ hk'oˆ lo awˬ leh meuˇ yawˇ awˬ hoˉ g'a te taˍ ve yoˬ mehˆ laˇ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, cawˇ ve daꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve hpawˇ tiˉ chehˇ k'o, nawˬ hk'aˬ ma haˍ hk'aˬ ma hkeuꞈ hk'aˬ ma tuˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, oˇ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ nawˬ htaꞈ teh taˍ laˇ tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw, chaw maˇ leh heuˆ ve hpawˇ a shaꞈ taˇ teꞈ mehˍ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh na yuˬ ve awˬ hk'aw lo a ciˉ cehˬ tiˉ kaꞈ yaꞈ piˇ, nyi ma yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ. A ciˉ cehˬ tiˉ kaꞈ nyi ma yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha lehˬ uiˍ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ yoˬ. Awˬ yawˇ sheˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ pun awˇ pun hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Teˇ pun yaꞈ k'aw hk'oˆ ce ve, teˇ pun miˬ shaˍ paˇ kuiˬ haˉ pui te lo ce ve, teˇ hpaˍ k'o aˉ chu bui lo ce ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ pun ceh tiˉ miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve, miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve teˇ pun ceh tiˉ 30 pun 60 pun 100 pun maˇ la ve maˇ heˆ laˇ. Hk'a sheˍ taˍ ve hk'a peu-eˬ maˇ heˆ awˬ. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ duˬ k'ai sheˆ k'ai ve chaw hpawˇ lo chehˇ ve aꞈ kehˉ, awˬ bon cawˬ ve hpawˇ lo chehˇ leh awˬ ha pun awˬ bon htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ heuˆ leh maˇ ve hpawˇ taˇ chehˇ. Cawˇ leh daꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve hpawˇ lo huˉ yeˬ leh chehˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha haꞈ k'aˉ laˇ ve awˬ bon pa taw teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ shawˉ naꞈ g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Chi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ heuˆ ve maˇ ve hpawˇ lo ngaˬ hui k'ai ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e cawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ huˉ yeˬ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui yonˍ yeˬ ve yeˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui na yuˬ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te g'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ sheˍ, kanˉ te laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ hpehꞈ tuˬ Awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ ve hk'e, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la leh g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a dehˇ tuˬ ve awˬ bon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ chehˇ ve chehˇ kuiˬ mvuhˇ kuiˬ yehˬ, ciˇ tuˬ ve mawˬ tawˍ kaˇ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ tuˬ ve htaꞈ g'a te tuˬ ve teˇ hpaˍ awˬ pon loˍ ve hpu shi teˇ hpaˍ ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Hpu shi ca leh kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ k'ai leh, hteˇ ve cawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ htaˇ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ htaˇ naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh, venˇbaˆ hpehꞈ laˇ ve hk'aw naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Yehˬ k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn nyi ma hawˇ beuˬ hawˇ taˆ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ laˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, a puˍ a pi mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ga laˇ. Neˇ haiˬ beˬ taˍ ve, neˇ haiˬ htaw taˍ ve va hk'aw lo ngaˬ hui maˇ yaw leh, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ maˇ te leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, chi miˬguiˬ yaˇ heuˆ ve hpawˇ lo ngaˬ hui maˇ k'ai leh, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve daꞈ biˇ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.